Hola a todos, mi nombre es Divine Cabanday, tengo 18 años, vivo en Taguluhan, Misamis Oriental. Hola, mi nombre es Archel, soy de Población 2 Villanueva. Hola, mi nombre es Isabelle, tengo 20 años y vivo en la zona 7 Puerto Ciudad Cagayan de Oro. Doy gracias a Dios por este año maravilloso para mí y para mis seres queridos. Doy gracias a Dios por darnos una vida saludable y de todos los días de nuestras vidas y todas las bendiciones que nos dio mí y a mis seres queridos. Porque le agradeces al Señor este año, superar desafíos, buena salud, nuevas oportunidades, actos de bondad, simples alegrías. Personaje, superar un miedo o una adicción, aprender una nueva habilidad o lograr un objetivo, encontrar el perdón, fortalecer una relación, reconciliarse con alguien, conocer gente nueva, encontrar un trabajo o un nuevo hogar, experimentar un momento hermoso en la naturaleza, recibir ayuda inesperada. Doy gracias a Dios porque he aprendido mucho este año y nunca aprendí una enfermedad grave para mis seres queridos. Le agradezco que le haga a la universidad, le doy gracias por servir a las instituciones que me ha dado este año. Apellidos Filipinos de origen español traducidos al inglés. Alba, Dawn, Flor, flower, Luna, moon, Sol, sun, Montoya, mountain, Rivera, river, Marquez, sea, Robles, oak tree, Santos, saints, Vega, star, Almacen, Storekeeper, Artisano, Artisan, Bautista, Baptist, Cortes, Taylor, Ferrer, Blacksmith, Guzman, Goodman, Hernandez, Son of Fernando, Labrador, Laborer, Mercado, Market, Morales, Moral Guide, Amante, lover, Velo, beautiful, Bravo, courageous, Cruz, cross, Galvez, gallant, Llamas, flames, Mendoza, cold mountain, Noble, nobleman, Pobre, poor, Queruz, curly hair, Sierra, Mountain Range, Valdez, Valley, Costa, Coast, Campo, Field, Lago, Lake, Torres, Towers, Cañon, Canyon, Vargas, Cliffs, Soto, Forest, Oro, Gold, Alas, wings, Bueno, good, Carpio, carp, Castillo, castle, Cruzado, crusader, Dizon, son of Diego, Esperanza, hope, Galicia, from Galicia, Spain, Luzon, light or illuminate, Miranda, look out or view,